Estás viendo Evolution Magazine. Así es, hora de salud al día. En esta oportunidad me acompañan dos odontólogos, Tiffany Matei y Ender Andrade. Vamos a hablar de un tema, señores, que muchas personas quizás se sientan identificados, otros no tienen ni idea que lo padecen, pero hoy vamos a descubrir un poco de qué se trata el bruxismo. Bienvenidos, chicos, ¿cómo están? Bueno, es un placer estar aquí el día de hoy hablando sobre este tema, sobre el bruxismo. Mi compañero, el doctor Ender Andrade, y mi persona, la doctora Tiffany Matei. Así es, vamos a hablar de este tema que con la pandemia creo que muchas personas, y de hecho tenemos un caso muy cercano con uno de nuestros colaboradores de Nueva York, Manuel González, padeciendo, así que vamos a hablar un poquitico acerca de qué se trata y también vamos a tocar el tema de lo que fue la pandemia y el famoso tapaboca, cómo afectó. Vamos a comenzar por lo básico, por supuesto, que es el bruxismo. Bueno, el bruxismo es un hábito involuntario, es parafuncional. Esto quiere decir que se establece de una forma silenciosa en la mayoría de los habitantes. Usualmente los pacientes no se dan cuenta que lo están padeciendo, que lo están presentando. Él se produce como un desencadenante ante el estrés, la ansiedad, interrupciones del sueño o trastornos del sueño, en pacientes que tienen malposiciones dentarias o algunas patologías. ¿Okay? Bueno, recuerda que entre sus factores hay bastantes, pero esos son los principales que desencadenan el hábito del bruxismo, porque al final de todo es un hábito que no tiene una función como tal, sino que es parafuncional, como su propio nombre lo dice. Ahora estábamos hablando justamente, para que las personas entren como en contexto, que estábamos hablando de entrar al aire, de que aquellas personas, por ejemplo, que tienen aquella maña de mover una pierna o un pie constantemente, o que tienen estos movimientos involuntarios que no se dan cuenta hasta que viene una persona necia como yo y le dice, ¡ey, para la piernita! Son movimientos involuntarios. Esto lo hacemos y creo que muchas personas desconocen inclusive que tienen bruxismo, pero es como que muy común realmente. Sí, actualmente la tasa de bruxismo es muy alta y lo vimos evidenciado tras la pandemia. Imaginamos que tras ese encierro muchas personas presentaron altos niveles de estrés y eso desencadenó el bruxismo o se vieron alterados al momento del descanso, no descansan completamente, ya sea por preocupaciones o alguna enfermedad respecto al sueño, y eso trae como consecuencia el establecimiento del bruxismo. Por ejemplo, esas personas que muerden lápices, muerden paños, o sea, tienen esos hábitos que no son buenos, no son beneficiosos para nuestros dientes, pueden presentar bruxismo. Y hoy en día, con el nivel de estrés que se está viviendo a nivel mundial, por supuesto, esto ha incrementado. Vamos a hablar un poquitico acerca de las causas. ¿Cuáles son las más habituales? Ya hablaste un poco acerca de esto de morder lápiz o morder una toalla, pero hay otras causas. Bueno, para hablar de las causas como tal, podemos hablar de factores, porque son factores que desencadenan el hábito. Entre esos podemos detonar uno muy importante, que es el morfológico. O cuando hay defectos a nivel de la estructura del diente, cómo está formado, si hay ausencia del mismo, o sea, si ya está desbalanceada la oclusión o si tiene algún defecto óseo. También podemos hablar de un factor donde se altera el sueño como tal. Al verse alterado el sueño, desencadena no simplemente estrés, porque el cuerpo no descansa, desencadena un sinfín el cuerpo segrega un montón de sustancias que no está capacitado para segregar esas horas, simplemente los hace por el hábito de un mal dormir, ya sea dormir tarde o en su defecto no dormir, porque hay personas que los que no duermen pues la presentan más ese hábito. Estaba leyendo un poco acerca que hay bruxismo diurno y nocturno. ¿Hay uno que prevalezca más que el otro? Bueno, se pueden presentar de igual forma, pero el que más se habla en consulta es el nocturno, porque los pacientes llegan a consulta como que tengo molestia constante en la zona de los cachetes, del macetero, siento pesadez,
cuando me despierto me molesta la mandíbula. Entonces es como el que más se toca en la consulta, pero sabemos que los pacientes pueden presentar ambos tipos de bruxismo. O sea, que pueden estar durante todo el día en este proceso sin darse cuenta. Sí, y un factor importante de lo que estaban hablando es que esos pacientes que pierden dientes, que tienen una ausencia dentaria o que tienen muchas pérdidas dentales, tienen un desequilibrio en la mordida. Al tú tener un desequilibrio en la mordida, estás predispuesto al bruxismo, porque no muerdes correctamente. Entonces, es muy importante que los pacientes tengan todas sus piezas dentales en boca, ya sea a través de prótesis o que sean naturales. Eso es importante. También sería bueno recalcar que al bruxismo nocturno y diurno se le agregan dos clasificaciones, porque está el tipo de bruxismo que apretamos, ¿ok?, que es céntrico, y el bruxismo en el cual rechinamos los dientes, que es el excéntrico. Otro desencadenante para el excéntrico puede ser comer, cuando la gente come hielo, ese hábito queda detonado y queda, bueno, después de comer el hielo, queda apretando los dientes hacia los lados y no se da cuenta la persona. Ahora, increíble que algo que sea, primero porque cuando estás rechinando, evidentemente, así sea de manera inconsciente, o sea, está el sonido, ¿cómo puedes aislar por completo y no darte cuenta de lo que estás haciendo o apretar? Porque en la noche uno dice, bueno, estoy dormido, no sé lo que está pasando, pero, y tienes el sueño muy profundo, sin duda alguna, pero ¿cómo no sentirlo? Ahora, vamos a hablar un poquitico acerca de esos síntomas, porque evidentemente, al ser algo involuntario, podemos decir que bueno, nos puede pasar desapercibido y solamente cuando vamos al odontólogo o si dormimos con alguna persona que pueda escuchar o sentir. Vamos a hablar un poquitico acerca de cuáles son esos síntomas para estar alerta. Bueno, principalmente dolor o molestia en la zona de los cigomáticos. Los pacientes presentan facetas de desgaste. O sea, usualmente los dientes tienen una anatomía y con el tiempo empiezan a ver que los dientes se le van reduciendo desde el área donde ellos mastican. ¿Por qué? Porque ellos con ese movimiento, por ejemplo, si es un bruxismo excéntrico, ¿verdad?, muevo de forma lateral, ahí se desgastan los dientes. Entonces, pueden presentar sensibilidad dental, pueden presentar incluso dolor dental, los dientes poco a poco se van fisurando y el problema no solamente se queda allí, porque los dientes están en la rama ascendente de la mandíbula. Esa mandíbula está en una articulación, entonces luego presentan problemas de la articulación temporomandibular, que es lo que hace que podamos articular ese hueso. Okay. Ya después el problema sigue y se va hacia la cervical, porque eso es un conjunto, es un sistema completo. Entonces, al existir un desbalance en una estructura, empieza a desbalancear lo demás. Conversando sobre bruxismo nos acompaña la odontólogo Tiffany Matei y el odontólogo Ender Andrade. Este tema, ya hablamos un poquitico acerca de las causas y dejé una pregunta al aire sobre el tema de la edad. ¿A qué edad normalmente? Porque estaba leyendo algo que en los pequeños se manifiesta muchísimo, pero en la edad adulta como que van perdiendo este hábito. ¿A qué edad normalmente ya empiezan a presentar bruxismo? Bueno, actualmente yo diría que la empiezan a padecer desde pequeños, ¿ok? Ya sea por un mal hábito del niño ante una ansiedad por querer ingerir golosinas y no poder, o sea, el dulce, o simplemente porque, como le digo, desde pequeños a veces pueden morder palillos, pitillos, muchas cosas, y ese hábito, pues, ese hábito queda. Ya a lo largo yo creo que ya en la adolescencia, a veces también se puede ver mucho por estrés, dado que el adolescente sufre muchos cambios hormonales en su crecimiento y esa es una etapa un poquito caótica, ¿no? Y ya de adulto, bueno, el estrés del trabajo, del día a día, todo está relacionado a la misma cosa que para mí es un factor muy importante, que es el factor psicológico, porque hay que saber manejar el estrés y el día a día, desde pequeños hasta adultos. Cuando hablamos de muy pequeños, estamos hablando de que aproximadamente 3, 4, 5 años. 4 años aproximadamente. 4 años sí, ya se presenta. Pero hay que tomar en cuenta que algunas veces el bruxismo se establece como un método de alarma de que está pasando algo en otra estructura. Por ejemplo, el paciente tiene problemas gástricos, entonces a nivel estomacal se producen muchos ácidos en ese tejido. Entonces la boca busca una forma de producir más saliva cuando el paciente está dormido y genera movimientos. ¿Genera movimientos para qué? Para estimular esas glándulas y que se produzca más saliva. Otra situación es que el paciente presente problemas respiratorios, tenga algún cornete atrofiado, no respire bien.
Y el organismo va a buscar a través de esos movimientos como que el maxilar y esos huesitos también crezcan y se posicionen de mejor manera. Entonces se establece el bruxismo en este tipo de pacientes que son infantiles. Sin embargo, igual hay que detectarlo, porque se puede generar una fractura en el niño, exponerlo a un dolor muy intenso, problemas a nivel de la articulación. O sea, se puede producir los mismos problemas de un adulto en el niño si no es tratado a tiempo. Ahora, cuando estamos hablando de niños, porque uno como adulto evidentemente uno puede manifestarle a su odontólogo, tengo tal molestia, me duele la cabeza o siento, pero cuando estamos hablando de niños, ¿es fácil detectarlo a nivel odontológico cuando están padeciendo de bruxismo? Usualmente a nivel clínico, si no hay un hallazgo como fracturas recurrentes de las restauraciones que se colocan, o simplemente no hay una faceta de desgaste, porque ya sea niño como adulto se presenta, porque como es un hábito, son dientes que están rechinando, ¿sabes? Es como si agarraras una lija y estuvieses poco a poco desgastando algo, vas a ver algún cambio. En los niños, primeramente no se ven tanto las facetas de desgaste porque son más honestos. Tú le preguntas y ellos capaz sí se dan un poco más de cuenta, simplemente, mira, ¿a ti te gusta hacer este tipo de cosas? Y los niños suelen responder positivamente a la pregunta. La otra forma es que los mismos padres o representantes se den cuenta del mismo, porque cuando lo están haciendo, durante el momento capaz pueden estar los niños que no se den cuenta y los mismos padres se den cuenta de ese hábito. Entonces es importante estar muy pendiente y además de eso, esa consulta odontológica anual para que sea su odontólogo que va a tener por supuesto ese récord del paciente de poder ver si hay alguna alteración. También estuve leyendo un poco acerca de los pacientes que toman antidepresivos o con trastornos agresivos, son muy propensos a este tipo de patología. Ahora, el tema de la pandemia, bueno, a todos evidentemente nos atacó y una de las cosas que tuvimos por un muy largo tiempo y todavía hay muchas personas que constantemente usan tapaboca fuera del área médica, que bueno, que eso lo hemos visto toda la vida, pero hoy en día todavía con el tema de la pandemia, aunque ya la Organización Mundial de la Salud salió hablando de que ya había finalizado, pero bueno, con este tema de las gripes, el tapaboca trajo una serie de complicaciones y entre ellas fue las alergias y el bruxismo. Y yo expuse el caso de mi amigo Manuel, que sin darse cuenta, por el mismo tema de que no se le bajara el tapaboca, empezó a hablar y hoy en día le ha costado mucho salir de eso. ¿Qué tan habitual o qué tanto vieron ustedes en este proceso de la pandemia con el tapaboca? Oye, se incrementó muchísimo, porque claro, usaban el tapaboca todo el día. Y el tapaboca no siempre le quedaba completamente ajustado a los pacientes, a las personas. Utilizaban todo tipo de tapabocas. Entonces, claro, estaban aquellos que se le bajaba y digamos que generaban movimientos bucales para acomodarlo y no tener que tocarlo tanto. Entonces, a la larga, se generó el hábito y se generó el bruxismo. Lo más importante que nosotros siempre le decimos a nuestros pacientes es que tenemos que hacernos conscientes. O sea, primero hay que aceptarlo. Soy bruxista, para que puedas empezar a tratarlo. Cuando ya ves evidencias, ya ves que tienes los dolores, o sea, ya estás empezando a darte cuenta de todos esos síntomas que estás presentando, tienes que aceptarlo. Porque la mente en este hábito es muy importante. Si no te haces consciente, no lo aceptas y no buscas tú mismo detenerlo cuando lo estás haciendo, no importa qué tipo de tratamiento selecciones. O sea, primero la mente y ya después todos esos tipos de aparatos que nosotros podemos facilitarles al paciente a través de nuestros tratamientos para que ellos puedan mejorar esa situación. O sea que hay un trabajo mental que es primordial. Y es muy importante. Vamos a hablar justamente cuál es el tratamiento, qué se hace en estos casos cuando hay pacientes que tienen bruxismo. Bueno, para tratamientos nos vamos a ir desde el principio, que obviamente cuando ya tenemos facetas de desgaste y queremos también trabajar a nivel de descanso muscular, pues usualmente mandamos férulas miorelajantes, ¿ok? Este material pues puede dependiendo pueden ser de acetato o un poquito más rígida, eso va a depender, ¿ok? Del tipo de bruxismo que presente, del tipo de férula que requiere el paciente. Luego, posterior a esto, como comentaste hace un ratico, están los tratamientos farmacéuticos. De eso hablamos de esos medicamentos que te ayudan, como pueden ser relajantes musculares o unas benzodiazepinas, ¿ok? Estamos hablando de algo un poquito más fuerte. Pero, en general, esos son los tratamientos, hablamos de farmacéuticos y hablamos de una terapia más fuerte como la de la férula. ¿Qué otros tratamientos pudieses decir así? El Botox. Actualmente... Para relajar. Sí, actualmente es una
muy buena alternativa para los pacientes porque ¿qué pasa? El Botox paraliza el músculo que produce esta contracción, ¿okay? Que produce este hábito, y esto trae como consecuencia que el paciente esté más o menos como unos 6 meses sin presentar el bruxismo, y allí estás desactivando el hábito. Entonces tienes una gran mejoría. Ahora que dices eso, tú se me lleva a esta pregunta. ¿No se cura o sí se cura? Él se puede desactivar, pero un detonante lo vuelve otra vez a activar. Sí, un episodio de estrés muy fuerte, una noticia que no te esperas, una situación que te lleve al límite, que le puede pasar a cualquiera, lo puede activar. Estamos hablando de un hábito, ¿no? Entonces, por ejemplo, tú te despiertas todas las mañanas y te tomas tu café, eso ya es un hábito. Es que ¿sabes por qué hago la pregunta? Porque como es algo también muy mental, entonces, por ejemplo, personas que saben o que toda la vida han consumido azúcar y son diabéticos y sabes que no lo puedes hacer, quitas el hábito de consumir azúcar. Entonces, por eso pregunto si hay de una u otra manera una cura. Ahora, este tipo de personas que, bueno, definitivamente no tienen esa conciencia, ¿estas férulas son de por vida o eso es un tratamiento por un tiempo, luego se paraliza o depende cómo vaya evolucionando? Bueno, yo creo que, bueno, puede depender, ¿no?, de la evolución del paciente, porque en general el paciente siente mejoría del tratamiento. Si el paciente te refiere que por lo menos con la férula no está teniendo mejoría, se requieren a los otros tratamientos adicionales como ya comentamos, ¿no? Y la férula no es que es de por vida, pero sí tiene un tiempo de vida útil, ya que como estos son movimientos que desgastan, algo tiene que desgastarse, y la férula, como es un material hecho artificial, pues también tiene su tiempo de vida útil. Contacto con la saliva, todas esas cosas, pues obviamente en el plazo diría yo que a veces de 1 año. Un poquito más. Todo depende de la higiene del paciente, del cuidado del paciente. Algo que es muy importante para nosotros como odontólogos es hacerle entender a los pacientes que ninguno de nuestros tratamientos es permanente, o sea, nada es eterno. Puede durar 20 años, puede durar 15 años, pero en algún momento se tiene que cambiar. En algún momento él va a llegar a su punto de que, hey, me vencí, tienes que cambiarme, tienes que hacer otro estudio porque con el tiempo el cuerpo envejece. Entonces nos vamos adaptando cada vez más a todos esos cambios fisiológicos del paciente. Y poner de su parte y convertir de un mal hábito a un buen hábito. ¿Alguna recomendación final? Acudir al odontólogo todos los años. Y si es 2 veces al año, mejor, para evitar más complicaciones. Hacer actividades también diarias. Alguna actividad física te ayuda a liberar bastante estrés. Entonces, claro, esa es una recomendación que damos en consulta a los pacientes bruxistas. Hacer alguna actividad, ya sea física o mental. De repente, al que le guste cocinar, al que le guste coser, que le ayude a desestresarse. Excelente, excelente. Muchachos, gracias por venir. Vamos a decir dónde están ubicados y algún número telefónico donde puedan contactarlos para sus citas. Estamos ubicados en el Centro Comercial El Timón, el queda en Lechería, frente al Centro Comercial Morromar. Los números de contacto son 0424-855-0533. Y 0424-923-8245. Previa cita, por supuesto. Vamos a repetirlo, Ender, un poco más despacio, por favor, el número telefónico. 0424-923-8245. Tiffany. 0424-855-0533. Muchísimas gracias por tan valiosa información. Gracias por venir. A ustedes. Muchas gracias por invitarnos. Siempre bienvenidos. Con estos chicos nos vamos, señores. Ya será hasta el día de mañana, recordándoles que a las 4 de la tarde, reposición de este espacio. Por supuesto, mi agradecimiento, como siempre, a mi querido Víctor Hernández por Mi Estilismo, ubicado en el Centro Comercial Dorado de Nueva Barcelona. TFC por 58, encargados de mi entrenamiento funcional, ubicados en el Colegio Nacional de Contadores, clases 6, 7, 8 de la mañana y 5 de la tarde. Que tengan muy buen provecho. Se les quiere. Bye.